Good afternoon, guys. So, guys, Pantalan, guys. Balibayon. Maligo kami ng dagat, guys. Maligo ng dagat. Ayan, baka mga pambangka, guys. So, guys, suportahan nyo, guys, video ko, guys. Ito, guys, bakaw yan, guys. Bakaw ba sa Bisaya ang tawag. Yan, kita niyo yung may barko dyan. Yan ang Surigao City, siyudad ng Surigao yan. Papunta yan dito sa amin yan. Yan ang Kayutan, Cagnidiog, Canjawa, Iscalon. Diretso na dito sa amin. Tandaan nyo, guys, yan ang Surigao City, guys. Ito, may barko, guys, nakita mo. Surigao City yan. Ito, guys, nakita nyo, guys, maraming bahay, guys. Siyudad yung, guys. Yan ang Surigao City, guys. Yan, guys. Ganda ang dagat dito, guys. Maligo tayo, guys. Samahan mo kami, guys, maligo ng dagat, guys. Suportahan nyo yung video ko, guys. Ito, guys, daan, palisdaan, guys. Banagan, saka yun sa kabila, Bangus. Yan, ng Banagan. Ito. Yan naman, ladaw kay daghan, maraming butas-butas yung pantalan na hindi pa naayos. Pero okay naman siya, madaanan. Grabe na siya. Kamu, guys. Suportahan nyo video ko, guys. Ulitin ko, guys. Good afternoon, guys. Ito, guys. Guys. Yan ang video, guys. Banagan, guys, Hoy! Hi, guys! Hey, guys, tara, guys, Ito, guys, sila, Grabe ka. maligo. Samahan mo kami, guys, maligo. Grabe ka na ba, guys? Kaya kami nag-aawit, guys. Guys, dawa tayo. Ito, kayo, atong nakita mo yung bangus na yan, bangus. Bili na kayong bangus. 270 lang ang kilo dyan. Kung sa siyudad na yun, mahal na. Mga guys, nililiguan, marami scuba. Ayan kayo, yan ang Surigao City, guys. Samahan mo kami, guys, maligo.